Sebunge ya Bonchari karo siasa chuma kabwe chirubere mirongo bere na isano na ibere chigen rete kobe tanse niko bona barai au bagen rete kobe kange elio kurwandira goso ase ebirogo au bona nsema bagaka kurwa ase bunge yo ya Bonchari county ya Kisii niko bamuire okoboko umunyagitari Roslyn Nyakona huyo koriye kirego kyobo wakilisho basubati ase county yo niko bona batebire buna mbare no busibore buna use mbare no gosemeria buna obumanyi boisaine kurwa ase oyo bakwa okoboko na chigwikirania hemeroberio au heyo egane amona bananchi kurwa ase county. Biaiga. Nitengo kwana no Bonchari Daniel, former councillor Momolenda ward. Talikibere mutinyokane 26 ntwomera na buna Bonchari twaikaransa twaendos omwano ito Roslyn Oigara buno mogwimerepu usi na kitoko teba Kisii county igontoramo como bwatisia chikole chiga 2027 abo mogimenere o Kisii county talibya igo so lenala gateba iga abantu baminto ndoito tale masindani toikera abantu baito toikere youth toikere women toikera bagaka bonsi pi egere tochamo una Bonchari ekero kia womenere twagianchire atakorembe mugusi tekababia Kevin Marieta ne Michael Moinga Nyangate former chairman Sunega Town Council na inja serio giri eri moriko igwekana Bonchari omongino oyo omwano ito onywomina ndagitari Oigara nere twaretire sa Bonchari ngomutari tore Bonchari engima bagina nabagaka nabasae erinda kwane na inu abasabe kurasi kinsanyi ekiagana no mwana okorire merememi ya ase Kisii county ya ito obonyagitari abwate kintakana akorera abegete chisukuru abwate merememi ya yoko bwatania ebikinyomba bagaka nabangina nabana iko tutageta atare Bonchari atobekamo ebintu biriya kuja kurusia serikali ale tara Bonchari ende ni tuto igubya tunywa machama ya